Ngiring kawitin peplajahan nyurat rahina mangkin. Sadurung peplajahan jagi kakawitin, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi malarapan antuk mangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Sané mangkin iraga jagi mlajahin indik rangkepan wianjana. Terus tulis judulnya di buku. Wianjana. Rangkepan wianjana. Nggih, rangkepan wianjana nika artiné rangkep, rangkap, nggih. Rangkap atau gabung yang di bahasa Indonesia. Wianjana, nggih, aksara konsonan atau huruf konsonan. Rangkep aksara konsonan. Nah, ané biasané aksara sané karangkep punika wénten aksara na sareng aksara ja. Nggih. Aksara na kagantungin aksara ca. Ja, ampura, ca nggih. Ten ja. Nya. Yang niki wau mlajah aksara ja, mangkin ca. Punapi gantungan ca? Coba rereh. Ya. Nah, nika dirangkap, artinya digabungkan. Inggih. Inggih. Yén nepukin kruna sané madaging aksara na kagantungin aksara ja. Nggih. Na. Niki aksara na. Aksara napi niki? Na. Niki gantungan napi? Ca. Ca. Nah, yén nepukin ring tengah kruna, kruna napi kruna? Kata. Nggih. Yén nepukin di ring tengah kruna aksara na kagantungin aksara ca, niki madan karangkep nggih. Digabung. Nggih. Na niki, na lakar berubah dados nya. Nya. Nggih. Gantungan ca tetap, tetap nggih. Yén ubah Pak Guru ke aksara Latin, niki dadosné. Na, gantungan ca berubah nya, gantungan ca. Pun, nah, umpami wénten kruna. Contoh. Pan. Ca. Ca. Panca. Panca. Yén nyurat kruna panca, aksara napi surat pertama? Pa. Nggih. Nah, niki wénten na. Nggih. Na. Wah, apa tuh? Boleh gantungan ca. Nah, na berarti dados nya, nggih, niki. Dak dik, dak duk. Pun. Dek dek. Nggih. Nah, gantungan ca, dok di betene niki gantungan ca. Niki dados sesuratan panca. Guna lali dingin cecek. Pun. Nih kelas 4 ampun ngerti? Pun. Ada nih takon? Ada nih takon? Ané kelas 5 ampun ngerti? Kelas 3. Inggih. Yén sampun ngerti, coba mangkin soal. Soal niki surat di buku. Pan. Nggih. Panci. Panci. Pancer. Pancer. Banjar. Banjir. Apa? Jo, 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 itu nih. Lancar, Pak. Bencingah, nggih. Bencingah. Banjir. Pancer. Pancer apa pancir? Bencingah. Satu dalam dua. Nomor 4. Pancoran. Halo. Bawa jajan. Oké. Biar kan. Nah, Pak. Oké, oké. Kasih, Pak. Iya, iya. Pancoran. Nomor 5. Pancer apa pancer? Pancing, nggih. Pancer. Hah? Pancer. Pancing, nggih. Pancing. Nah, ini panci, panjer, bencingah, panjer, pancoran, pancing. Pancer. Pancer. Cer. Nomor 2 itu. Nomor 2. Pancer. Pancer. Panjer. Pancer. Oh, pancer. Panjer. Pancoran. Iki apa nyetat? Ben. Nah, bayang. Sira bisa nyurat nomor 1. Nomor 1. Nggih. Tiang, Pak. Tiang, tiang. Nggih, Mang. Tiang, Pak. Yang iki. Pancer. Yang nomor 3. Ingat, yén aksara Bali, sesuratané salatin satu kolom. Nggih. Di buku. Nah, sesuratané aksara gantungan ca malu mara ulu. Itu mah. Apa? Bencingan? Apa? Bencing. Bencing. Nah. Pun. Nah, carik né ampun nang sap ngeno. Nggih. Nggih. Nah, mungkin cingakna gantungan ca. Pun kénten né gantungan ca, nggih. Cingak gantung ca né niki pang ten gantungan ca kadén. Jangan né muacén nika. Niki. Nah, tarik, Bude. Kan? Nggih, niki tarik buka. Sret. Pun. Nomor 2, sudah bisa nyurat. Pancer. Tunggu pepet sih. Ingat ya. Oh, angin api. Pepet. Pepet. Oke. Oke, kita. Pepetnya di mana? Pepetnya. Yén pepet nika dija tongosné? Duur. Di duur. Oké, yang surang tuh mau bingung. Pak, kan isi surang, Pak. Duur pepetné surang. Oh, dadi gitu, Pak. Di samping. Iya. Di, Oh. Terus kenapa soalnya geus lomba? Hah? Hah? Bener, Cang. Tuh, iya, Cang. Nah, sesuratané gantungan ca malu mara pepet. Tuh, TV, gantungan ca malu surat. Gantungan ca. Mara pepet. Nah, di samping pepet agak duur bedik surang. Er. Surang. Kéngkén iki. Apa? Dan di duurné. Betén, ya, di samping kanan. Samping kanan. Nah, nika. Nah, nika sesurat nggih. Yang nomor 3, Pak. Pak. Nomor 3, Pak. Raga maluan. Oh, benar nika. Jangan apa sih. Nggih, nah, nggih. Yang maluan tuh. Yang empat, yang empat, yang empat, yang empat. Nah, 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 empat dulu. Bendera apa nih? Agak ke kanan deh, ke kiri deh. Nah, tuh. Ba, éling ba nika, Krisna. Yén ikut, iya, ikut tuh. Oke. Nah, pepetné agak asah, bedik ampun tegeh, kita pepetné. Cara pepetné Devita nika. Nah, terus tegeh nika. Iya, bisa. Ya, nah, udah, dulu ini. Kalian tuh, iya, ini kalian. Nah, dan pancoran. Sudah bisa. Oke, nah. Di depannya ada cuma. Bisa. Di beten dua, asahnya dua, asah ya, ini asah. Nah, dua. Pancoran. Bencingah, bencingah. Kaleng malu. Pancoran, kaleng. Kaleng. Tantang, ikut kaleng, cara Kisahné Krisna nika. Na, ingetang nyané orin Pak Guru, na, yéning ngisi gantungan ca, napi dadiné bungah? Na, na ngisi gantungan ca. Yang nomornya kan? Nya. Cara panci pancoran kan patut cara panci. Na, misi gantungan ca. Na, dadi napi? Na, dadi napi? Ayo, coba né lianan. Apa? Nika pancoran. Na, dadi napi nika? Nya. Nya. Panci. Tuh, gedé tarik tadi. Aduh. Héi, bisa sebenarnya lu kéné. Apa sih, Bapak? Lah, pindah ya. Iya, pindah. Apa? Bisa. Cecek. Ayo, Nenek, kéné, Nenek. Angka Bali, nih. Oh, angka lagi. Ini artinya tiga, nomor tiga. Oke, oke, oke. Pak Guru aja. Nek, empat apa nih? Nek, empat apa? Pancoran, Guru lanjut nggih. Nah, ini kita dong. Ra. No. Pancorana. Pang ilang A-né. Adek-adek. Nah, ini. Nomor 5, ini ya. Alit-alité makarya padidi di buku. Apa, Pak? Nggih. Iki sampeyan sepeda oleh. Aduh, belum. Nah, itu pembelajaran mangkin rangkepan pianuna, niki dumun. Tuh. Oh. Stop, jadi, Pak. Pedang tuh. Para masanti. Oh. Santi, santi, santi. Oh. Eh, belum. Nah, mungkin lanjut.